машин амир болох юм да. Яа, боломжтой юм. Аяа. Bo? Co mam coś powiedzieć do vloga? Tak. Jest Nasz super, gość specjalny. jest super, jedziemy sobie do alpak, zaraz będziemy głaskali alpaki i się bardzo jaramy. Chociaż jesteśmy już spóźnieni pół godziny, ale jest to norma u nas, że się spóźniamy, więc... Ej, właśnie podoba mi się taki vlog z tobą, bo długi to nic nie gada. Tak? No, w ogóle ucieka przed kamerą. Daj mi piwo, to w ogóle ci opowiem No. historię. Dla mnie to było cudownie, jakbyście się... Ja tam mogę już szukać jakiejś pracy dla fizjoterapeuty i ja jako, że pracuję zdalnie, to w ogóle będę się zajmował miśkiem i Maja, mogę sobie iść do pracy i w ogóle... Nie, bo wtedy stracę motywację na szukanie miłości swojego życia, zrobienie dzieci, bo już będę miał je w sumie. No to nie, dobra, to jest... A mogę dodać tą wypowiedź twoją? Oczywiście. Tam vloga? Miśki, ja masz ty. Dobra, O, yağmur korki. O, yağmur korkun da korkayım bir. nie chcę weź podejść do niego, bo młody już jest zagrożony. Ya ciemnuk. Kurkę Bu iyi geç. lubiłam. Chodź, jestem. Się obudził, nie? Tak, tak, no. Tunguć on tas jeszcze masz fajniku. Nie ogarnia. Tak, samochody, no to musimy nowe mieć. Dobra, alpakami. Alpak. Chłopaki, przedstawimy się. Alpaki. Tu jest tak, kropek. Kropek? Tę kropkę. Aha. Ten mały to jest Messi. Messi. Ona skoczył, bo na marchach, tak? Tutaj jest Hugo, ten co jest przy pani. Ten co naskoczył to jest Czoko. Czekoladowy. I nasz najbardziej nieśmiały, czyli Buli. Buli. Ten największy. Tak. Czyli on nie jest największy, bo tyle, że on jeszcze nie został obcięty. Tak? Aha. A kiedy się obcina? Tak na lato, tak? Legalnie na lato, tak? Raz w roku się obcinało. Tak samo jak z tymi z owcami. Tak, tutaj się przyjrzymy, mamy tutaj Kurki myśli. Suri i kułakaja mamy. Można delikatnie tylko na pinieczku, tylko trzeba patrzeć, żeby nie spadło, kiedy będzie wyższe, bo dzieci się tego boją, coś co jest wyższe. Tak, no, widzimy gościa ma 2 metry, może być nieagresywny, ale jest to samo zachowawczy. Tak? A, ja już kurki mi. Na szczęście nie zbisz się. Nie ochylajcie człowieka. Miśki, kurki mi ty widzieć. Tam góruski pinza? Miśkunie? się zobaczyło. No nie ugryzie, bo Tam góruski. Ямар хөөрхөн дууртын бэ чи? A ile ma ten mały? ten mały ma 8 miesięcy. 8 miesięcy. 8 сартай гэж энэ тэр жижиг гинэ. Dobra, odejdziemy, bo jest za dużo Яасан jest миний za охин. blisko. Аха. Миний охин сайн танилцаарай. Misik? Fajnie idzie. Ile ma latek? 2 skończył. Totalnie. Odważniacha taki, że... Uwielbiam zwierzęta. A długo Państwo u nas są? Długo Państwo mieszkają u nas? O, ponad
A, to tutaj takie pokolenie wychowane. Ale język widzę, że ładnie zachowany. Będziecie ładnie przekazali. Nie, fajnie, bo tak fajnie posłuchać sobie coś innego niż temat. Chile, Peru, Boliwia, to są takie rdzenne rejony. Góry Andy, tak? Właśnie. Stamtąd się wywodzą, chociaż te są już wzięte z takiej dużej polskiej farmy. Są już u nas wychowane. Mamy A ile ma lat najstarsze? 2 lata ma najstarsze, najmłodsze ma 8 miesięcy. Chodź to. Chodź. To zabiegi, które właśnie trzeba im robić, to trzeba im robić zęby. Trzeba im pazurki obcinać. Nie. No ale potem mamy świeże powietrze. Tak? A sobie w lewo idziemy. O! Pora rozczytać. Kap, kap, ty. Przechodzimy teraz z skrajności w skrajność. Tak? Jedzie Miśku, nie? 나와라 다 같이 이제 되지. 예. Ho. A pan jak tutaj sobie spaceruje z tymi alpakami, to pewnie jak pan zakupił, to sąsiedzi wszyscy... Tak, takie szor na początku zdziwienie, Co to za nie, dziwny to krok? jest, No nie? właśnie. No bo są też miejsca, gdzie można pobyć z alpakami, ale w sensie takim, że pijemy sobie kawę czy jemy, ale tylko one są takie, tak, zo, tak? Ale to nigdy nie jest ten sam efekt z tego względu, że to jest tak jak liza. 뭐야, 말 뭔데게입니까? 자기도 그래. To głodny cały czas. Aha, ince çıkayım ritim kim. Masz, memśki. İndin. Ha onun ince tamam. Yağmur mantığı. Zabach, tosa. 자, 이제 더 쓰셔. 자, 미시고네. 아.